Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. 340 е 500. Хытӑ каяшсене илсе кайнӑшӑн миҫе тенкӗ тӳлемелле пулӗ? Диктант ҫырма та, ӑна вулама та юрать. Республика пӗтӗмӗшле вырӑс диктантне хатӗрленет. 50 ҫултан сцена ҫине. Балет фестивалӗ «Жизель» балетпа уҫӑлӗ. Шӑпах унран ҫур ӗмӗр каялла чӑваш балечӗн историйӗ пуҫланнӑ. Коррупципе ҫыхӑннӑ преступленисене тупса палӑртас тӗпчес енӗпе патшалӑх тытӑмӗпе право хуралӗн ӗҫченӗсем пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Ку енӗпе иртнӗ ҫул мӗнле ҫитӗнӳсем тунине тата ҫитменлӗхсене черетлӗ ларура тишкерчӗҫ. 2016-мӗш ҫулта коррупци енӗпе 240 преступлени тупса палӑртнӑ. Ҫурри ытла пысӑк укҫапа ҫыхӑннӑ. Пысӑк сӗтев илни 12% ӳснӗ. Взятка илнӗшӗн е панӑшӑн 134 ҫынна явап тыттарнӑ. Тӳре-шара тӗлӗшпе икӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кӑҫал та кун пек пӗр тӗслӗх пур ӗнтӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче те йӗркене пӑсни чакмасть. Уйрӑмах ку нормативлӑ право акчӗсене федераци саккунӗсемпе килӗшӳллӗн ҫырманнипе ҫыхӑннӑ. Муниципалитет пурлӑхӗпе те хӑйсене кирлӗ пек усӑ курни палӑрать. Пӗлтӗр ҫеҫ вырӑнти тытӑмра ӗҫлекен 180 ҫын тӗлӗшпе тӗрӗслев иртнӗ. Ку малтанхинчен тӑватӑ хут нумайрах. Кил-ҫурт таврашӗнчи хытӑ каяшсене илсе тухнишӗн малашне миҫе тенкӗ кӑларса хума тивӗ? Ҫивӗч ыйтӑва правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кубла метршӑн 500 тенкӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ТСЖсемпе управляющи компанисем хытӑ каяшсене илсе тухнишӗн паян шӑпах ҫакӑн чухлӗ тӳлеҫҫӗ те. Чӑваш Республикинчи тарифсемпе конкурентлӑ политика патшалӑх службинче вара ку виҫе 340 тенкӗрен ытла пулмалла мар теҫҫӗ. Каяшсене турттаракансем пӗлтернӗ тӑрӑх, хаксене ӳстерни ахальтен мар. 500 тенкӗрен йӳнӗрех хакпа вӗсен тӑкаклӑ ӗҫлеме тивет-мӗн. Ҫӗнӗ Шупашкарти управляющи компанисем пӗр вӑхӑт ятарлӑ тӗпчев те ирттерсе пӑхнӑ. Каяшсене хӑйсем полигона илсе ҫитернӗ. Анчах та ку ӗҫ хакла кайса ларнӑран хытӑ каяшсене турттаракансемпе килӗшӳ тума васканӑ. 1989 ҫулхи кӑтартусемпе килӗшӳллӗн кашни ҫын пуҫне ҫулталӑкра вӑтамран 215 килограмм каяш пухӑнать. Каяшсене илсе тухнишӗн хаксене ҫакна шута илсе палӑртнӑ та. Паянхи кун тӗлне ҫын пуҫне миҫе килограмм каяш тухни кӑҫалхи виҫҫӗмӗш квартал тӗлне тин паллӑ пулӗ. Ун чухне вара регионти оператора палӑртӗҫ, шӑпах вӑл каяшсене илсе тухас ӗҫе йӗркелесе пырӗ те. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Сергей Адушкин. Тӗп хула хысни ӳсӗ, киосксен шучӗ вара чакӗ. Ку тата ытти ыйтӑва Шупашкарта депутатсем черетлӗ 18-мӗш пухура пӑхса тухрӗҫ. Депутатсен пухӑвӗн ларӑвне нихҫанхинчен халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Ларексемпе киосксем тӗлӗшпе улшӑнусем кӗртни предпринимательсене кунта килме хистенӗ. Депутатсем вӑхӑтлӑх объектсен схемине куллен улшӑну кӗртеҫҫӗ. Анчах ҫӗнӗ документпа килӗшӳллӗн паян ларакан киосксемпе ларексенчен пысӑк пайне пӑсмалла. Предпринимательсен шучӗпе ку хула бюджетне тупӑш памасть. Документа тепӗр хут пӑхса тухма ыйтрӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алексей Маклыгин хысна пирки ҫеҫ шутламалла мар терӗ. Чи малтанах хула архитектурин планне тӗпе хурса ӗҫлемелле. Хулара вырнаҫнӑ ку е вӑл ларекпа киоска хупассине вара тӗп хулари район пуҫлӑхӗсемпе пӗрле сӳтсе явнӑ. Паллах, ӳпкевсене те шута илнӗ. Тавлашӑва сасӑлавпа татса пачӗҫ. 21 депутат схемӑна улӑштарасшӑн, тӑххӑрӑшӗ хирӗҫ. Ларӑва килнӗ усламҫӑсем сасӑлава лӑпкӑ йышӑнчӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ахӑртнех ҫӗр лаптӑкне тара тытассипе килӗшӗве тӑсман. Ытти ыйтӑва лӑпкӑ лару-тӑрура пӑхса тухрӗҫ. Шупашкар бюджечӗ пӗр миллиард та 750 миллион тенкӗ ытла ӳснӗ. Налук тӳлессипе улшӑнусем кӗртни те пухӑннисене калаҫтармарӗ. Депутатсен йышӑнӑвӗпе сӗт-ҫу продукцине туса илекен предприятисене налук тӳлессинчен вӑхӑтлӑха хӑтарнӑ. Ҫулленех республикӑра пуш ака уйӑхӗсенче туберкулезпа кӗрешмелли салтак тӳми уйӑхлӑх иртет. Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫак кунсенче ӳпке сывлӑхне тӗрӗслеме сӗнеҫҫӗ. Куҫса ҫӳрекен флюорографи комплексӗсем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар урамӗсенче, Кӳкеҫре, Лапсарта, Чантӑр ялӗнче, Атӑл леш енче ӗҫлӗҫ. Юлашки вунӑ ҫулта Чӑваш Енре туберкулез чирӗпе аптӑракансен йышӗ икӗ хут, вилекенсен йышӗ виҫӗ хут чакнӑ. Рентгенпа тӗрӗслев тухни вара усал инфекцие тупса пуҫламӑш тапхӑртах сиплеме май парӗ. Тӗрӗслев тухма ака уйӑхӗн 24-мӗшӗччен май пур. Пӗрле паспортпа полис илмелле. Икӗ специальноҫ 39 хутшӑнакан. Паян электромеханика колледжӗнче WorldSkills фестивалӗн ӑмӑртӑвӗсем пуҫланчӗҫ. Кунта ҫӗнтерекенсем пиллӗкмӗш наци чемпионачӗн финалне хутшӑнӗҫ. Шкулта вӗреннӗ чухне хими саккунӗсене ӑша хывмарӑм пулсан, малалла ку енӗпе аталану пулмасть, теҫҫӗ ӑмӑртӑва пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем. Дмитрий Менделеев уҫнӑ таблицӑри элементсен ячӗсене, вырӑнӗсене, уйрӑмлӑхӗсене пӗлни ҫеҫ ҫителӗксӗр кунта. Паян ӑмӑртӑва хутшӑнакансен 3 сехет хушшинче хими анализне тумалла пулчӗ. Это задание по определению. Ҫак задани апат-ҫимӗҫ йӳҫӗлӗхне палӑртассипе ҫыхӑннӑ. Хальхинче панулми сӗткенне тӗпчетпӗр. Кунта ӗҫлекен лаборантӑн пур енлӗ пултарулӑхне курма пулать. Задани йывӑрах мар пулин те темиҫе тапхӑртан тӑрать: пробӑсене суйласси, оборудовани хатӗрлесси тата тӗрӗс пӗтӗмлетӳ тӑвасси. Ҫумри аудиторире электроника ӑстисем пухӑннӑ. Ку тупӑшӑва 15 ҫамрӑк хутшӑнать. Чемпионат заданийӗсем пӗтӗм ҫӗрте пӗр пеккине шута илсе кунта мӗн ӗҫленине калама юрамасть. Отборочные и Регионсенче иртекен ӑмӑртусем наци чемпионатӗнчен нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Танлаштарсан, ӑна тӗнче чемпионачӗпе те пӗр пек теме пулать. Ҫавӑнпа та ҫак ӑмӑртусене чемпионата хатӗрлени тесе калама пулать. Ҫӗнтерӳҫӗсене ака уйӑхӗн 4-мӗшӗччен палӑртмалла. Хими анализӗ уйрӑмран 8 ҫынна, электроникӑран 4 ҫынна суйласа илӗҫ. Вӗсем ҫӗршыв ӑмӑртӑвӗн финалне хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Хальхи учительсен мӗнлерех пулмалла, уроксем кӑсӑклӑрах иртчӗр тесен мӗнле методикӑсемпе усӑ курмалла. Кун пирки ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурса хутшӑнакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Паян Шупашкарти 48-мӗш шкулта конкурсӑн хулари тапхӑрӗ иртрӗ. Ирина Диарова 22 ҫул Шупашкарти 33-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литература урокӗсене вӗрентет. 2005-мӗш ҫултанпа хӑй ӗҫӗнче Мещерякова системине тӗпе хурать. Тепӗр майлӑ каласан, ун вӗренекенӗсем хула ачисем пулин те чӑваш чӗлхине вырӑсла куҫармасӑрах ӑша хываҫҫӗ. Чи кирли – ачасене килӗшет тет вӑл. Эпӗ халӗ тин анчах методика семинарӗ конкурсран тухрӑм. Унта эпӗ хамӑр Альбина Витальевна Волкова доцентпа кӑларнӑ тӗссен словарьне, словарӗ ҫинчен каласа патӑм тата поэмӑри, Нарспи поэмӑри концептсем пирки каласа кӑтартрӑм. Эп ҫак конкурса ҫав тери тӗплӗн хатӗрленсе хам валли мӗн тӗрлӗ материал курмарӑм пуль. Хальччен пӗлмен статьясем, хальччен пӗлмен тӗрлӗ интереслӗ кӗнекесем тупса вуларӑм. Ҫав тери кирлӗ конкурс. Ҫулсерен иртекен ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсӑн хулари тапхӑрӗнче кӑҫал 27 вӗрентекен хӑй ӑсталӑхне тӗрӗслеме шутланӑ. Вӗсенчен 12-шӗ иккӗмӗш тапхӑра тухнӑ. Малтанах вӗсем урок тата ӑсталӑх урокӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Халӗ педагогика канашӗ тата методика семинарӗ тупӑшӑва хутшӑнчӗҫ. Тӳресен пӗтӗмлетӗвӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарти 46-мӗш гимназире вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенӗ Диана Харченкӑна ҫитекен пулмарӗ. Шӑпах вӑл ака уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен 29-мӗшӗччен Чӑваш Енри ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурса хутшӑнса хула чысне хӳтӗлӗ. Кам пӗлет, тен, малалла Раҫҫей шайне те ҫитӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Раҫҫейпе иртекен вырӑс чӗлхи диктантне Чӑваш Енре те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл ака уйӑхӗн 8-мӗшӗнче пулать. Текста паллӑ вырӑс ҫыравҫи Леонид Юзефович хатӗрленӗ. Республикӑра пурӑнакансем ӑна мӗнле хатӗрленни пирки пирӗн тепӗр сюжет. 800 хуларан 200 пин ытла ҫын диктант ҫырма палӑртать. Пӗтӗм Раҫҫейпе иртекен мероприятие республикӑра пурӑнакансем те хатӗрленеҫҫӗ. Малтан ҫырас текенсем, диктант ҫырас текенсем пирӗн университета килсе, университетская 38-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ, 4-мӗш хута хӑпарса 434-мӗш аудиторире кашни эрнекунах 6 сехетре хушма занятисене ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кунта мӗн тӑваҫҫӗ-ха? Вырӑс чӗлхипе правилӑсене аса илеҫҫӗ, грамматикӑна, мӗнле ҫырмаллине хамӑра хамӑр тӗрӗслеме пултаратпӑр. Текст вулакансен йышне те кашниех лекме пултарать. Дикторсене конкурс ирттерсе те палӑртаҫҫӗ. Ӑна валли пӗр-пӗр хайлава хитре те тӗрӗс вуланине ӳкерсе социаллӑ сетьри «Тотальный диктант» Чебоксарах ушкӑна ярса памалла. Ҫак кунсенче акци ҫӗнтерӳҫине палӑртӗҫ. Вӑл вара кӑҫалхи пӗтӗмӗшле вырӑс диктанчӗн текстне вулаканӗ пулӗ. Тӗрӗс ҫырма пӗлни, тӗрӗс шухӑшлама пӗлни, вырӑсла тӗрӗс ҫырма пӗлни пирӗншӗн пуриншӗн те актуаллӑ хальхи вӑхӑтра. Пирӗн Чӑваш Республикинче патшалӑх чӗлхи шутне вырӑс чӗлхи те, чӑваш чӗлхи те кӗрет. Ҫавӑнпа та хамӑр вырӑсла мӗнлине, мӗнле пӗлнине тӗрӗслемешкӗн пире питӗ усӑллӑ. Паянтан диктант ҫырмалли лапамсенче регистраци пуҫланнӑ. Диктант ҫырмалли аудиторисем Чӑваш патшалӑх университетӗнче, наци библиотекинче Шупашкарти 31-мӗш шкулта тата 6-мӗш гимназире пулӗҫ. Килекенсене асӑнмалӑх ручкӑсем парӗҫ, йӑнӑшсӑр ҫыракансене дипломсемпе тата парнесемпе чыслӗҫ. Тухса ҫӳреме пултарайманнисем диктанта интернет урлӑ ҫырма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Игорь Зверев. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫейри биатлонистсен пӗрлӗхӗ чи вӑйлӑ спортсменсене палӑртрӗ. Хӗрарӑмсен хушшинче пирӗн ентеш Татьяна Акимова пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Кунсӑр пуҫне тӗнче кубокӗн пӗтӗмӗшле кӑтартӑвӗ тӑрӑх пирӗн ентеш 16-мӗш. Ҫак пӗлтерӗшлӗ тупӑшусем хыҫҫӑн Татьяна Акимова тӑван тӑрӑхне таврӑнчӗ. Паян ӑна пысӑк ҫитӗнӳпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Лапсартан тухнӑ тӗнче класлӑ спорт мастерӗ Татьяна Акимова 26-ра, вӗсенчен ҫирӗмӗшне вӑл йӗлтӗр спортне халалланӑ. Вӑл тӑрӑшни кӑлӑха кайманнине пӗтӗм тӗнче курса савӑнчӗ. Иртнӗ сезона журналистсем те, тренерсем те, ахаль ҫынсем те сывламасӑр тенӗ пек сӑнарӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн кӗтмен-туман ҫӗртен Татьяна Акимова чӑваш биатлонисчӗ Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине пӗрремӗш ылтӑн медаль кӳрсе пачӗ. Кам шутланӑ-ха Татьяна Акимова икӗ хут тӗлӗктерсе Данкли Сьюзена иртсе каясса, унсӑр пуҫне Франципе Германи ҫӑлтӑрӗсене хыҫа хӑварасса? Никам та. Анчах та Татьяна Акимова телей кайӑкне хӳринчен шӑпах ҫав вӑхӑтра ярса илет. Кунпа ҫырлахмасть вӑл. Тепӗр кунхинех Чехире иртнӗ тӗнче кубокӗн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗнче вӑл пӑхӑр медаль ҫӗнсе илет. Старта тухиччен эпӗ Шӑнкӑравлап манӑн тренер, тренер патне. Вӑл мана наставление парать. И эпӗ шӑнкӑравлап также манӑн упӑшка патне. Вӑл мана питӗ вӑйлӑ пулӑшать. И а также аннене патне. Вӑл мана питӗ поддерживать тӑвать. Ҫав тери сӑпайлӑ, ҫав тери кӑмӑллӑ тата вӑтанчӑк теҫҫӗ чӑваш хӗрӗ пирки федераллӑ каналсенче ӗҫлекен журналистсем тата тренерсем. Чӑнахах та чӑвашсене килӗшӳллӗ сӑпайлӑхпа паянхи ырӑ кӑмӑллӑ сӑмахсене те йышӑнчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Оперӑпа балет театрӗ пурне те Пӗтӗм тӗнчери балет фестивальне йыхравлать. Черетлӗ фестиваль ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗшӗччен иртӗ. Кӑҫалхи уяв программи пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. Кӑҫалхи балет фестивалӗ 21-мӗш. Вӑл ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче «Жизель» премьерӑпа уҫӑлӗ. Композиторӗ Адольф Аден. Тӗрӗссипе каласан, «Жизель» балет пирӗн сцена ҫинче пӗрремӗш хут мар. Шӑпах унпа 50 ҫул каялла Чӑваш Енри балет историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ та. Анчах та ҫӗнӗлӗхсемсӗр те пулмӗ. Ташӑ ӑсталӑхне туптама тӗслӗхрен Мари патшалӑх оперӑпа балет театрӗн артистне Елена Фирсовӑна чӗнсе илнӗ. Сӑмах май, ҫак черчен пике хӑй вӑхӑтӗнче асӑннӑ спектакльти мӗнпур роле калӑпланӑ. Хальхинче тӗп рольсене Михайлов театрӗн артисчӗ Сабина Япаровӑпа пысӑк театртан килнӗ Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Андрей Меркурьев пурнӑҫлӗҫ. Фестиваль валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ шӑпах ҫак спектакле кӑларма тӑкакланӗ те. Балета хутшӑнакан ташӑҫӑсен тумне, декорацине ҫӗнетме ҫеҫ 2 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Сцена тумӗ йӳнӗ мар, пӗр пуанта ҫеҫ 10 000 ытла тӑрать. Вӗсем вара часах юрӑхсӑра тухаҫҫӗ. Кӑҫалхи фестивале чӑваш балечӗ 50 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫавӑнпа балет ветеранӗсене тӗнчипе паллӑ хореографсемпе ташӑсене чӗнсе илнӗ. Балет тӗнчине кӑмӑллакансене тата та нумай ҫӗнӗлӗхсем кӗтӗҫ. Кашнинех «Баядерка», «Спящая красавица», «Золушка» спектакльсене курса савӑнма май килӗ. Пӗтӗм тӗнчери 21-мӗш балет фестивалӗ ака уйӑхӗн 9-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленӗ. Билетсене театр кассинче тата интернет урлӑ туянма пулать. Кӑмӑл пуррисем валли ятарлӑ абонементсем те хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Нумай енлӗ пулӑшу паракан медиклиника пурне те Европа шайӗнчи пулӑшу пама хатӗр. Ваттине те, вӗттине те чир-чӗре вӑхӑтра тупса палӑртма, сиплеме пулӑшаҫҫӗ кунта. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Медиклиникӑра хирурги уйрӑмӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Ырана хӑварма юраман усал чир-чӗртен хӑтӑлма май парать вӑл. Кунта 21-мӗш ӗмӗрти ӑслайсемпе усӑ курнӑран кӗске вӑхӑтра сывалма май пур. Калама вӑтаннӑ чирпе аптӑракан ҫынна та ҫур сӑмахран ӑнланаҫҫӗ специалистсем. В нашей клинике мы проводим. Урологипе ҫыхӑннӑ чирсене вӑхӑтра тупса палӑртатпӑр. Арҫынсене пӑшӑрхантаракан простатита та ҫав шутра. Кашни ҫынпа уйрӑммӑн ӗҫлетпӗр, пур енлӗн сӑнаса сывататпӑр. Клиникӑра тем тӗрлӗ операци те тӑваҫҫӗ. Проктологи, урологи, гинекологи. Гинекологи, пластика. Хальхи ҫынсем ытларах ларса ӗҫлеҫҫӗ, сахал хусканаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӳрӗ пыршӑпа ҫыхӑннӑ чир-чӗрпе аптракансем чылайӑн. Вӗсене медикра васкавлӑ пулӑшу пама хатӗр. Пурнӑҫ таппинчен юлмасӑр ӗҫлекен клиника геморройпа, варикозпа хӑвӑрт татӑлать. Оперативное лечение претерпело изменения. Ӗлӗкхи ӑслайсене хыҫа хӑварса хальхи саманапа килӗшӳллӗн ӗҫлетпӗр. Операцисене лазерпа ирттернӗрен пациент ыратнине туймасть, килне те ҫав кунах таврӑнать. Юн тымарӗсемпе аптракансемшӗн ҫак питӗ пӗлтерӗшлӗ. Виҫӗ ҫул каялла уҫӑлнӑ клиника ят-сумӗ ытти региона та ҫитнӗ. Физиотерапи, хирурги мелӗпе, чаплӑ йышши эмелсемпе сипленӗрен хӑшӗ-пӗри кунта час-часах килсе ҫӳрет. Канмалли кунсемсӗр, апата уйрӑлмасӑр ӗҫлет Шупашкарти медиклиника.